ciccione a me mi fa proprio nervoso, sto ricco di faticare. Mannaggia la miseria, guarda qua, pollo qua. Francesca? Sì, chef. E la coi? Ci ha chiamato qua 'o pollo, fallo tu. Che Vabbè. il mortone non sa fare un cazzo. Che sta rottura di cazzo lo lavoro mio? Mannaggia la miseria, che devo incontrare certe competenze come a chi? Basta con queste cose. Ma va fa bocca a chi è morto, chef, lo cazzo mio. Ehi, come merda! Che lei, che lei. Un sangue, vai tu. Ma capito, scusi, una cosa schiatta, ma una faccia bocca, capito? Scusi! Sta capendo? Buffone. Sta faccia a culo e pesce! Ma io non conosco! Mi dovete rispettare, dovete cucinare bene! Capisci? Sta capicozza, ti sei bitto! Ha fatto un'operazione chirurgica! Prima di venire qua a lavorare! Meno male che stai faticando in cucina, Eh, capito capicozza, se no te la fanculo! Si dice, tu, ma dai. Ma che dice papà? Non ci andate da noi! Sì, sì, chef, sì. Hai capito o no? Io non sono patata, capito? Sì, Tu, sì, chef. io te rispondo e parlo che dice, capito che per merda è morto Ma in boh, cucina. chef, Cucina!